akhirnya bre, Fantech ngelanjutin seri Atomnya lagi. Ini dia bre, beberapa mechanical keyboard Fantech Atom series. Pertama ada Atomizu, punya 3 layout dan 2 tone warna. Dan yang paling menarik adalah Fantech Atom Pro series. Atom Pro 63 yang super compact, ada Atom Pro 83 yang punya knob volume, dan Atom Pro 96 full size kombinasi compact dan knob bre. Bodinya plastik tapi desainnya estetik. Ada 2 pilihan warna dan keycapsnya pakai tritone bre. Buat Atom Pro 83 dan Atom Pro 96 ada foam antara plate dan PCB dan silikon layer antara PCB dan casingnya bre. Keyboard ini pun udah triple connection, dikasih kabel 1,6 meter non-braided, Bluetooth dan dangle 2.4 GHz yang nyempil di bawah casing. Baterainya 2000 mAh buat Atom Pro 63 dan Atom Pro 83. Nah, buat yang Atom Pro 96 baterainya 3000 mAh bre. Suaranya gimana nih?